Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. A mai-a te tawh kineh pian ei te mah te tam khat hong kigamla ni. Dinte i nak vang vive hong na mu kha leh. Pasian thu sang tuate pawl aw thang a huai zaw ia leh. Aw ngaih zaw ve. Kum 13 tawntung i Topan amah cihtakna, amah hoihnate hong musak in ah, hong makaih in ah. Halleluiah. Nidang in ah khangno makai ka sep lai in ah hih i TV a nunga khuam tan mi a dim zawh nading thu ngen ni kici kei ve mate. Tu in ah Topan a nung dongah mate, pawlkhat bang ua Ninbung ah, Ninbung bel om nawn sam lo mate, a munah tua dongah Topan mate, inn tung dongah TV tawh hong behlap ahih manin ah, hong behlap i Topa min i phat hi. Halleluiah. Topa tung i lungdamna gawmkhawm in ah kum 13 tawntung Topan natna satna om mah, dahna kahna om mah, haksatna tuamtuam om mah, tuate sung panin ah Topan eite hong lamto, hong tonpih, i Topa tung i lungdamna zah gawmkhawm in ah, Topa aw, lungdam lua ung ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ung. Topa aw, lungdam lua ung. Topa aw, lungdam lua ung. Amen. I Topa citak hi. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah ei bel citak zo lo hi hang. I lawp ni khawng bek biakinn tung thei hi hang. Nop i sak khawng bek biakinn khawng ngai thei hi hang. A hiang i Topan amah i mangngilh hun nangawn in ah hong mangngilh lo i Topa hi. Halleluiah. I dam loh hun, i haksat hun, i dah i kah hun nangawn in ah hong tonpih Topa ahi hi. Halleluiah. A masa in ah kum 13 Topan i sia masate, a diakin ah, Sia Thangno, hi zong Sia Genpu, Sia Mungpi, Sia Hau te zangin ah eite hong makaih, hong tonpih i sia masate hih mun panin ah zahtakna i pia a, Topan amaute a tuntunna, om omna munah khauhtakin amah sathau nilhna hong neihsak in ah hong zatsak ngiat ta hen. Sia a lengsa, siate zong nakpi takin phawk mahmah hi hang. Tuni kong teel thulu ahih leh bang hiam cih leh, lungdam kohna tawh Topa kongpi ah lut un. Halleluiah. I ci khawm dia. Khat, nih, thum. Lungdam kohna tawh Topa kongpi ah lut un. Halleluiah. Khatvei ci khawm lai ni. Lungdam kohna tawh Topa kongpi ah lut un. Khatvei lai. Lungdam kohna tawh Topa kongpi ah lut un. Tuni hehsa khawng i lut hia? Khasiasa khawng i lut hia? Nuak neunau, tuk neunau khawng kha i lut le pen bel man nai lo hi. I Topan tua ding hong deih lo hi. Halleluiah. Ei thei ni tungtawna Topan eite hong gen hi lo a, ama hihna, ama liatna tawh kituakin ah eite hong gen ahi hi. Lai Siangtho sungah un cih kammal ahih leh eite ut thu hi lo a, thupiak sep teitei ding. Na heh le zong maitai ding, lungdam sawm ding cihna hi ve. I senpi kei le zong bangci ding, lungdam sawm ding. Bang hangin ah eite kumpite kumpipa, topate Topa mai-ah a pai ding, amah bia ding, amah a zong ding hi manin ah lungdam ding ci ngiat. Halleluiah. Lai Siangtho sung khawngah i et ciangin ah, kumpite mai-ah a pai ding peuhmah, a diakin Nehemiah bang, mate, Esther te pawl, kumpite mai pai ding teh dah mahmah, a gam uh sia, a minam uh sia. A hiangin ah kumpite mai a pai ciangin ah amau pen bang ci hiam cih leh, amau hihnate en nawn lo in ah kumpipa hihna tungtawnin ah amau i reaction ci ding, mate, a maitai zah, ahih kei leh amau i nuih mai phial ahih kei zongin ah, mate, suahtak theihna pen ding amau kiging khol hi. Tua kumpite kumpi sangin a lianzaw i Topa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i leitung cin, i innkuan, i sung, i nasep ahi zongin ah tua vai tuamtuamte tawh kinga lo a, Topa hihna le ama liatna tungah kinga. Halleluiah. Eite lungdamna tawh Topa biakbuk ah, Topa kongpi ah i lut ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Lungdam kohna i cih ciangin ah bang hiam cih leh, a beisa tungtawnin ah i Topa in hong ompihna le ama cihtakna hangin ah hong piak thuphate, hong kepna, hong cinna, hong vakna, tuni ciang dong hih bang i tun theihna mate. Bangzah takin ah Topa hoih hiam cih leh, hih na i gen mah bangin ah, kei zong ZCA pawlpi ah tangval mah ah lut kai ve. A hiang Topa in hong behlap, khat pan li suak. Halleluiah. No zong nui kei vo, no zong no hun hong tung ding hi. Manlang zaw thei lai. I Topa hoihna hi. Halleluiah. Malaysia, a diakin ah ZCA pawlpi pen kei a dingin ah Topa in hong behlapna ahi hi. Hong pungsakna, hong khansakna pawlpi ahi hi. ZCA ka tun ma-in ah ka phawk khat bang om hiam cih leh, kei Malaysia ka tun cilin ah Damansara, ai lo, Sunway, Section 17, Section 2, SS2 lamah na sem in ah, DUMC a kipia zaw maw, so, 11 panin ah 12, 13 ciangin ah. A hiang off day ka ciah ciangin ah hih mun ah kikhawm zel e. Ka kikhop ma pen bang mu ka hiam cih leh ka mang khat a. Zo, tua lai ken ka theih ei mite biakpiakna pen Kanaan bek thei e. Khat vei khawng bek va kikhawm ngei ka tun zawh. Nih vei maw khat khawng in ah. Ka mang a, hih dan lian biakinn mu in ah. A lutna pen hih lampang hi lo in ah, hih media omna pan a lut. Tua lai a kilut nai tam thei lo kai ve. Hih lam a kizang ngei tam thei lo. Ka mang a hih teng pan lut kai ve. Lut in ah hih pawlpi pen mai ngap lua si ngei le, ciamteh si, ka kikhopkhopna mun tawh kibang vaw ci. Ka ngaihsutna pen bel Delhi ah ka om lai a, ka sangkah lai a, ei Zomi pawlpi nih le thum om in ah, tua a kiphuan thakte dan a ngaihsun. A hiang lah Delhi ka om lai hih dan, tua dan biakinn limlim hih dan a om ngei lo e maw hih dan a. Tua ahih ciang a, ka ngaihsutna ka mang tawh lah kibang, ka tak tawh kibang. Hih biakinn ka tun teh, a laisa hih ka mang a ka muh pen hi lo maw le ci, tuni ciang dong Topa'n hong phawksak e. Ka gennopna bang hiam cih leh, Topa'n a mite ei a ding a hoih pen mun i mang nangawn ah hong lak ahih lam a thakin ah Topa'n hong phawksak ahi hi. Tuni zong hih mun ah na tun theihna pen ei hanciamna zong hi masa lo thei. I Topa hehpihna hang ahi hi. I Topa itna hang ahi hi. Halleluiah. Bangzah takin a Topa citak hiam cih leh, a beisa kum tampi laitakin a mate, i sep i bawlna, kei bang ka nasepna khat vei, kei nasep lian pen yikhe bawl ahi ve. Ice cream le, bang hiam cih leh, bal le kawkaite pawl gawi in a tara bawl cin a mate. Tuate pawl gawi in a bawl. Khat vei ka gawi le ka khut gawi kha e. Dawk khia man in a tawmbel a guh kidawk maw hi teng. Bangmah ci lo bilbel, Topa'n damna hong piaksak hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Topa'n hong kem hi kei leh, khut kim lo khawng a zong tuni khawng kiding mai thei. Khe kim lo khawng kiding mai thei. Ei bel kimuang mahmah mate. Ahi kei leh cidam taka lungmuang taka i pai hiathiat laitak nangawn a, i nung khawng pana zukham khat in hong taihlum thei e. I Topa cihtak man ahi hi. Halleluiah. Eite kikep zawh man hi lo hi, ute naute. Eite kikep siam man hi lo a, an lim meh lim i nek zawh man a kidam hi lo a, Topa'n i nek bangbang damna hong suaksak ahih manin ah a cidamte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa min i phat hi. Halleluiah. Tuni i gennop thubulpi ahih leh lungdam ding. Thukhatna bang gen nuam hiam cih leh, Thessalonika masa lian 5 neu 16na sungah lungdam tawntungin ci. Halleluiah. I simkhawm dia. Khat, nih, thum. Lungdam tawntungin. I lungdam tawntung zo hia guai? Baih lo mate. A baih lote mah Topan hong ci ahi ve. Na deih zahzah nan ding uh suang tawm vo, sehnel tawm vo ci le bel baih lua ahih cianga hong kisawl lo kha dei ve mate. A iang sum cih pen haksa. Suang manpha cihte pawl haksa. Ahih mana bangci hanciam taka i thalawh kul, i zon kul ahi ve. Tua ahih maninah lungdam tawntung ding pen baih lo ahih maninah Lai Siangtho mah man bang ci hiam cih leh lungdam tawntung un ci. Ei bel i lungdam ding omte bek lungdam sawm hi hang. Lungdam nading vai omte bek maitai sawm hi hang. I Topan i haksat pen hun ah zong ei kia, tang kia kisa a, mate, i om laitak nangawn inah lungdam zawh ding i Topan eite hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh i hihna tungtawn hi lo a, i Topa hihna tungtawn inah lungdam ding ci hi. Halleluiah. Dina phatna la i sakna, i zaksa om mah banginah i Topan eite lut nading a van kongkhakpi ama itna le hehpihna tawh hong honsak khin ahih maninah lungdam taka i lut ding i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Amah kongpi ah lungdam takin i lut ding. Bangci banginah lungdam a i Topa inn sungah, i Topa huang sungah lut thei ding hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Philippi a lian 4 a neu 4na sungah Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa banginah lungdam un, ka hong ci kik hi ci-inah Paul in Philippi thu um pawlpi mite tungah a laikhak ahi hi. Hih lungdamna a khakna pen bang mun panin a gelh hiam cih leh thonginn sung pan hi, ute naute. A nop lo penpen, a mial penpen dinmun pan nangawn lungdam zawh ding a gen Paul in ei thu um mite zong i haksatna mun, i lungkhamna mun, dina mate, hih tengah nuvungte thai ah kiman i lungdam zo hiam? Topan lungdam zawh ding hong deih ahi hi. Hong kimat mana lungdam ding hi lo a, ka nu'n hong nusia, ka pa'n hong nusia, nak lungdam ing e cih bel i sam lua hi ve mate. Lungdam ding cih pen hih leitung ci le sa nate hang hi lo dinga, Topa hanga lungdam ding hi zaw hi. Ama liatna, ama hihzawhna, ama hoihna tungtawninah i lungdam ding ahi hi. Ama hehpihna hanginah i lungdam ding ahi hi, ute naute. Tua ahih maninah Paul in bang ci hiam cih leh, kong cihsa banginah lungdam un, kong ci kik hi ci mawk hi. A Manglai inah rejoice. Again I say rejoice. Lungdam un, eite le ute naute thu um mite. Thu um lo mite nangawn lungdam theih nading zong buang ahih leh, ei thu um mite in lungdam theih nading Topa sungah i muh sawm ding thupi ka sa hi. Kum 13 Topan i pawlpi hong tonpihna sungah lungdam nading i mu nai hiam? Lungdam theih nading tampi tak om hi, ute naute. Topa ompihna, amah hong sepna lamdang tampi tak om khin hi. Tuni mahmah zong Topa in amah na lamdangte hong musak ahi hi. Topa nasepna na lamdangte i mu nuam hia guai? Kuaten mu nuam, khut lam, na khut lam dih vo. A laisai, thupi lua. Topa nasepna na lamdang na muh nop leh na kiangate na na en sin aw. Nak lamdang hi ve. Aina, nidanga na muh ngeite hi lo hi, ute naute. En bel, i ci khawng nading, ahih kei leh accident ding, khe khawng kitan ding inah, hong damsak kikte, a laisai Topa vangliatna nasia taka mu, Topa in hong damsak kik cih sawm pan hi hang. Accident kul sese lo a damna hong pia pen na lamdang hi khin hi, ute naute. Halleluiah. Haksatna phut sese kul lo a, ama hoihna tawh hong tuam nungsang, tua na lamdang hi khin hi, ute naute. I Topa tungah, ute naute, lungdam thei ding hi hang. Nang mahmah manah na kiat cianginah, a laisai lamdang tak ei, Topa nasepnate lamdang tak ei na cih theih ding. Topa hoihna na pulaklak theih ding. Topa tungah lungdam na kohkoh theih ding. Ama huang sungah na pai sim, ama kong gei-ah na lut sim, Topa tawh na kiho ding sima lungdamna tawh na lut ding Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Late nambat 100 tang 4na. Late nambat 100 tang 4na. En khawm ding hi hang. Tang 4na, A na ah bang ci hiam cih leh, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un ci. Halleluiah. Halleluiah. Bangci bangin ah lungdam tawntung ding? I lungdam tawntung theih nadingin ah, lungdam theih nadingin ah bangci, amah kongpi ah lungdamna tawh lut ding ci hi. Khatvei ka neu lai-in ah, sipuai te thukikupna khat ah mate, ka zak ngei amau ciamnuih leh cih ta gen khat. Na hauh nop leh hau phot in, ci se ve mate. Hi takpi e. I hauh nading, sum bawl nading bang kisam, sum mah kisam phot, i hauh phot lo kisam, a sum a yin ding i neih, i neih kei leh kihau thei lo ding e mate. Tua dan mah ute naute, na lungdam nop leh, Topa sungah na lungdam nop leh, lungdam phot in. Halleluiah. Na lungdam nop leh, Topa huang sungah lungdamna tawh hong lut photphot in. I leitung hihna bel lungdam zawh nading om kei kha inteh. A beisa i ngaihsutnate ah it penpente in hong taisan kha inteh, hong nusia kha mah inteh. Haksatna, ko innkuan ka puak uh haksatna, ka van uh gik deuh ci kha mah ni. Topan eite ahih leh lungdamna tawh ama kongpi ah lut ding hong deih i Topa ahi hi. Halleluiah. Hih Late 100 tang 4na sungah lungdam kohna, a Mikang lai-in ah thanksgiving kici in ah, a yang original Hebrew, original taktak ah thanksgiving kici lo in ah, giving thanks, sacrifice, ahih kei leh offering ci. Lungdam koh biakpiakna. Ei bel lungdam ei ci-in a taisan ziauziau mate. Khat hong pia lungdam ei, a mi zong en man lo lai. I Topan hong deih thanks, giving thanks a cih pen, lungdam koh biakpiakna pen, ute naute, tuni Topa dingin ah en bang lui i hiam? Bang pia i hiam? I piak, i cidamnate, i hunte, i neihsa sum le paite, halleluiah, i thatangte, tuni mahmah pawlkhat bang Grab tawh hong pai kha ding mate, din mahmah i piakkhiat donghu sumpite, tuate pen lungdam koh biakpiakna hi ve. Halleluiah. Lungdam lua, Pasian min phat kei, khitui bang luang kei in ah piakna na neih kei leh bel lungdam kohna bek hi pan ahi ve. Lungdam koh biakpiakna lut nai lo hi teh. I Topan tuni in ah hong deih pen bang hiam cih leh, i lungdam zawh nadingin ah lungdam koh biakpiakna i piak ding Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal sungah mun tampi tak om hi. A diakin ah, Late sungah mizawngte tungah piak ding, micimawhte, meigong tagahte tungah i sep ding, i piakkhiat ding Topan eite hong hanthawn ahi hi. Biakinn ah bia phat, tua i biakpiak i phat khit teh ute naute, a pualamah semkhia ding, piakhia ding hi hang. Halleluiah. Tua tegel hong kithuah khop ciangin ah biakpiakna man hong suak thei pan hi. Gentehna bangin ah, i nute khat ei zong mate, u hamte khat gim mahmah biakinn ah kahto ding haksa sa khat i let pheina zong pen piakna nam khat ahi hi, ute naute. Na hun pia, na itna pia, na thatang piakna ahi hi. En biakpiakna cihte a sum bek mu pahpah hiam? Topan sawma khat a cihte zong pen i thalawhsa sum bek ngaihsun kha hiam? Amah hong piak khempeuh sawma khat i piak ding i Topan hong deih hi. I cidamna sawma khat, i hun nai 24 ah nai 2 le a langkim bang, i sawma khat pen Topa a ahi hi. En kal khat a khatvei khawng i piak pen biakinn pai kisa mahmah. I Topan nisima amah hong piak nuntakna, cidamnate amah tungah i piak kik ding i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdam kohna tawh kongpi ah lut un ci. Koi kongpi hiam cih leh, yohsin kongpi khawng hi lo hi. Shopping mall kongpi khawng hi lo hi. Lai Siangtho hong gen, i Topa kongpi ah. Halleluiah. I Topa omna ah, i Topa biakpiakna ah i lut ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Ei ci le sa nopsakna kongpi khawng ahih leh bel i nuntakna kilamdang khol lo ding hi. Ahi hangin ah Topa kongpi a lut mite ahih leh bel na pai lam le na ciah lam kibang lo ding hi. Israel mite a diakin ah thuciam lui lai-in ah amau Topa kiangah biakpiakna lui ding uh teh, amau a biak nadingin ah gan a piak ding uh hong keng ahi ve. A pai lam un ah mawh nei sam a biakinn lam zuan a pai. Tua a keng biakpiakna a piak khit ciangin ah suakta, a mawhna uh kum khat kimaisak ahih manin ah suakta sa inn lam hong ciah hi. Tu sunin ute naute, hih munah i Topa tungah lungdam koh biakpiakna tawh a lui mimal kim a kibang lo suahtakna, nopna, daihna tawh Topa in inn lam hong zuansak kik ngiat ta hen. Halleluiah. B-na, Late tang nambat 104-na, B-na bang ci hiam cih leh, amah phatna tawh ama huang sungah tum un ci hi. Halleluiah. Phatna tawh ama huang sungah tum ding hong deih i Topa hi hi. Phunna tawh ci lo hi. Hehna tawh ci lo hi. Nuakna tawh zong ci lo hi. Tuni biakinn ah, ZCA biakinn ah hong tung thakte om in ah, tuate tawh va kimu ding, hong kikhawm, va nawhsiat ning ei cih khawng tawh lut ding dan hi lo ahi ve. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, phatna tawh amah huang sungah tum ding ci hi. Halleluiah. Tua hi leh bangci bangin ah i Topa phat ding? Bang hang phat ding? Amah pen a phattak Pasian ahi. A vanglian Pasian ahih man hi. Halleluiah. Nuntakna hong pia a, i nuntakna hu hong kawm i Topa, leitung khempeuh a uk a, a control pa ahih manin ah amah pen a phattak ahi, ute naute. Leitung mite in bel mi a phat teh deih khat, ngah nop khat a neih manin ah mi phat lel a. Pasian ahih leh bel amah liat mahmahna tawh kituakin ah phat ding ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian liatna zahzah a na phat nak leh, ute naute, na hihnate hong neu semsem lel ding hi. Na haksatnate hong neu semsem lel ding hi, ute naute. Topa hoihna na pulakna zahzah pen a hoih lonate hong neu semsem dingah hong beitum lel ding hi. I Topa huang sungah phatna tawh lut ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Topa deih biakpiakna in ahih leh lungdamna le phatna tawh amah huang sungah tum a, amah tungah lungdam koh ding, amah min phat ding pen amah deih i Topa ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite hong bawlpa pen amah ci ngiat hi. Tua ahih manin ah biakpiakna a deih i Topa ahi hi. Halleluiah. I lungsim i piakna zong pen Topa tungah piakna mah ahi hi, ute naute. Tang thumna ah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite amah a i hi hi. Eite ama mi i hi a, amah gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Halleluiah. Bang hangin ah Topa phat ding? Bang hangin ah Topa hong sawl mang ding hiam cih leh, amah pen bangci, khatvei simkhawm ni. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite amah a i hi hi. Eite ama mi i hi a, amah gankhahna sungah om a tuute i hi hi, ci. Halleluiah. Khatna bang ci hiam cih leh, Pasian hihna thei un ci hi. Halleluiah. Pasian hihna i theihna hiam, ute naute? Tuni nuamtakah i om theih nading leitung a len kip i Topa ahi hi. Halleluiah. I Topa in leitung lok le maw, ute naute, vut le vai a suak thei ahi hi. Tua ahih manin ah Topa hihna na theihna zahzah na kha muang ding ahi hi. Na lungmuang ding ahi hi. Halleluiah. Na nuntakna Topan hong kipsak ding ahi hi. Bangci lai hiam cih leh hih munah eite hong bawlpa pen amah ci hi. Amah cih kua hiam cih leh van le lei a bawlpa, mihingte a piangsakpa, ganhing singkung lopa a piangsakpa ahi hi. Halleluiah. Eite hong bawlpa amah ahih manin ah bangci, amah tungah lungdam ko in ah amah phat ding hi hang. Bang amah phat ding? Eite ama mite amah a hi ci hi. Halleluiah. Pasian mite in Pasian phat ding hi mawk hi, ute naute. Dawimangpa mite in bel mite ko ding, gensia ding hi lel a, Pasian mite hi leh Lai Siangtho sungah lungdam kohna le phatna tawh amah huang sungah tum dingin a Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Ama gankhahna sungah om a tuute i hi hi ci. Tulaitak eite pen Topa ding tuute i ve. Halleluiah. Pawlkhatte tupi, tutal, tuno, tulai khong hi mai thei mate. En bel nungak tangval nupi papi ci mate, Topan bel ei pen tu hong ci ei ve. Dinte hei tutal khong na kici lo ding maw. Lai Siangtho a cih maw, gentehna i ve hi pen. Ei tu ahih leh tusa bel na ngam nawn kei ning hi lo. Pasian tu dana hong genteh. Tu zingsang i Bible study mahmah zong mate, tu tawh kisai. Late 23 tang 1na bang ahi a leh, Topa pen tuucin bangin ah kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Kisapna teng kicing ta hi ci. Halleluiah. I Topa pen ei hong cingpa, hong kempa, eite hong bawlpa hi nak leh bel nang a ding na kisapna teng kicing ding hi, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Company khat a, a founder khat in bel a staff te a dingin ah a kicing, amau a ding a kisapnate a piak mah bangin ah, Topan eite amah a tuute hi nak leh bel tuucingpa in ah i gilkial hun ah a limci penpen lo lai-ah, ahih kei leh lo nona ah hong paipih ding a, i dangtak ciangin zong tuidam kiangah a siang pen, a vot pen, a cim pen munah eite hong paipih ding a, gilvah in ah i tawldam nop ciangin ah zong a nop penpen lo nona munah hong lumsak ding ci lai hi. Tua pen i Topan tavuan hong lak zawhna gennopna hi. Halleluiah. Nang zong Topa tuute na hi a, Topa pen na tuucingpa na hihsak nak leh Topan tavuan hong la zo lo ding cih pen i mangngilh lo ding. Tusun tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Pasian ahihna i theih simin ah lungmuanna, khamuanna Topan eite hong neisak ding a, amah hong bawlpa ahihna i theih simin ah, aw, Topan kei tavuan hong la ding hi cih pen i mangngilh het loh ding. Halleluiah. Hong bawlpan bel i phone-te, pawlkhatte Samsung, pawlkhatte iPhone, ahi na. iPhone a kisia khat pen Samsung company ten tavuan la lo hi. iPhone kisiat leh iPhone company, ahih kei iPhone bawlna va puak leh teh amau tavuan la a, hong puahsak, hong bawlsak thei. A kisap leh a thak hong laihsak thei lai ve. Kei bel sia lua ta ing ei, bawlphat nawn lo, bawlphat zawh nawn lo hi ning ei na cih leh zong Topan a thak a hong laihsak thei Topa hi hi. Topan puah lah nei lo hi. Topan khel lah nei lo hi, ute naute. I lungneusak lo ding hiam? Topa pen ka tuucingpa hi na cih nak leh Topan tavuan hong nei, hong la zo ding a, aman tavuan nang a dingin ah hong la zo mahmah ding ahi hi. Eite amah mi i hih nak leh bel gamnuam ah bittakin ah eite hong kem ding, hong cing ding ci hi. Halleluiah. Topa mi hih manin ah ama gankhahna sungah bittakin ah om dingte i hi hi. Halleluiah. Tang nihna bang ci hiam cih leh Late nambat 100 tang nihna, lungdamna tawh Topa na sem un ci. Halleluiah. I sepna, i bawlna i lungdam zo hiam, ute naute? Dinanin i piakkhiatnate ah, Topa maipha i zon nadingte ah, i paisuk i paitohnate ah Topa lungdam ding le amah maipha zong ding, amah min phat ding Topa hong deih a. Tu-in ah ahih leh bang ci hiam cih leh, lungdamna tawh Topa na sem un ci hi. Halleluiah. I hihna khat peuhpeuh ah lungdam takah i sep ding. I sep khempeuh a nuam hi lo hi, ute naute. Nang nop na sak loh khat mite ding a nuam hi lel a, nang nop na sak khat mite ding nuam lo thei hi. Ahi hangin ah Pasian kammal in tua nop le nop loh hong gen lo a, lungdamna tawh Topa na sem bangin ah eite i kibulh ding, i gamtat ding, i sepkhiat ding, i kalsuan ding i Topa in hong deih ahi hi. Kolose lian 3 a neu 23na sungah bang ci hiam cih leh, mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un ci. Halleluiah. I nasepna i lawp zo nai hiam, ute naute? Lawpna taktak om zawh nai kei leh bel lungdamna, nopsakna pen tawm mahmah ding, khantohna pen tawm mahmah ding cihna hi. Na sep khat, na hih khat, ahih kei leh na uk khat na hihna sungah lawp taka na sep leh bel khantohna lamah manawh cihna hi a, na thadah leh bel, a ciang khawng na khu pian leh bel, na khasum khawng khang lo ding cihna hi pai ve. Na za zong khang lo ding, na theihna zong khang lo ding. Ahi hangin ah lawp mahmahna tawh Pasian nasem bangin ah na kingaihsut leh bel Topa in bang ci hiam cih leh, amah tuang sungah a lut dingte. Halleluiah. Lungdamna tawh, phatna tawh a lut dingte i hihna hong ciaptehna hi. Tua ahih manin ah kei Khristian, ahih kei leh kei thu-um mi, kei tuu ka hih leh Topa huang sungah ka lut simin ah bang lungtang tawh lut ka hiam? Ka lungdam zo nai hiam? Topa min ka phat zo nai hiam? Ka sepna peuhpeuh ah ka lungdam zo nai hiam? I kisit ding i Topa in hong deih ahi hi. A beisa kum 13 sung Topa in i pawlpi hong tonpihnate tungtawnin ah i lungdam zo hiam? Haksatna, dahna, kahna, it penpen pawlkhat bangin hong nusia hi. Topa in tuate tungah kinga lo a, ama hihna le ama liatna tawh kinga, i lungdam ding, ama min i phat veve ding, lungdamna tawh i sep veve ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Ama omna ah la sa kawmin hong pai un ci. Halleluiah. I lungdam le la kisa hi, ute naute. Khat veve ciang i lasak. Kei bang ka nasep lai-ah, Piangpite pawl, Khambawite pawl tawh, Michael-te tawh, hih Panda Inda Maybank tungah na sem ngei na, hih online marketing lamah, hih digital lam tawh kisai mate, accessory zuak in ah. In thei lo. Na ka sep kawm, typing in ah, hih mite min, address cihte hong, phone number cihte hong, tuate record in ah, van hong ki-order te, a kipuak tuate a kisem ahi ve. I sep kawm ah en thei lo, ka la hong sa yauyau thei e maw, i kam in. I lungsim a bel na sem in ah, i kam in la sak yauyau, a mal bang bel om pha lo. I kam khat in sa e, i lawmten bang ci hiam cih leh, amau thu um lo hi ve, ka lawmte uh Senten. Ei, kei pen David hong ci. David, you happy a? Hong ci. Thu um lo mite nangawn i kam pan a la i sakte bang ci hiam cih leh, nang lungdam hi teh, lungdam na hiam? Cihzah dong nangawn hong theihpih ahi ve. Hih munah Pasian kammal in zong bang ci hiam cih leh, ama omna ah la sa kawmin hong pai un ci. Na lungdam takpi leh Topa in ama min phat kawmsa, ama huang sungah lut ding hong deih i Topa ahi hi. Halleluiah. Tu zingsang in ah la sa kawmsa, lungdamsa kua teng pai? I Topa deih lungtang ahi hi. Halleluiah. Biakinn pai ding buang gum beubau a pai lo ding hi a, maitai siusiau ding. Halleluiah. I lawmte sum bei lo a, niangtui bawngnawi a taihsa pai ding hi a. Halleluiah. I gum a, i mai bang tai lo a, i cih gemgamte i gei a ten bang lauk pian kei mate, tun na kikhin maw le ci ka, na kikhin thei e. A yang na maitaina in khat suaktasak thei hi. A beisa a senpi lo khat, a laulau khat, ahih kei leh pute lawmte i simmawh khat, nang hih mun panin ah maitai takin ah na na nuihsanna, na na maitaina in pen amah na na suaktasak a, inntek na na tangsak tuam ding hi. Thu-um mite i Topan tua ding eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah na zak thute, lungdam nadingte, lawp nadingte pen hih mun ciang bekah nusia lo a ciahpih ding hi hang. Halleluiah. Innsung dong mah lutpih ding hi hang. I nasepna zong tonpih ding hi hang. Halleluiah. Nasepna hanghang lo ding hi hang. Maitai ding hi hang. Halleluiah. Phunphun lo ding hi hang. Lungdamna tawh Topa na sem bangin ah na sem ding ci hi. Paul in bang ci hiam cih leh eite pen a kisim thei laimalte ci hi. Hih bulletin sungah laimalte na sim zo hia? Simsin vua leh kisim zo lo hi ve, mal neu mahmah hi ve na, na tutna uh pan. Sim thei maw no? Neu mahmah hi ve, kisim thei lo. A kisim thei ding laimal hi leh pen koi dan hiam cih leh projector tungah hong suak, khuttum ciacia, lutang ciacia hong phate ahi na. Tua dan a laimal bangin ah a kisim tai kawmsa kisim thei laimalte, Pasian kammalte na hi un ci hi. Halleluiah. Mite in hong muh ciangin ah a laisai cia, i lawmpa al ve, i lawmpa tang ve. Halleluiah. I lawmpa citak ve, hanciam ve, thanuam ve cia mite na alna, na khuavakna hong muhpih ding, hong ciappih ding Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Late number 69, 30na. Lasakna tawh Pasian min ka phat ding a, lungdamna tawh amah ka pahtawi ding hi ci. Halleluiah. Lasakna tawh bang ci a leh? Lungdamna tawh amah ka pahtawi ding. La na sak veve Pasian min phatnate sa in. Hong thanemsak thei, hong tekuaisak thei, mate. Na lungsim hong zawngkhalsak thei in late sak loh ding ahi. Tua ahih manin ah i tha hong dimsak thei, lametna hong pia thei, a diakin ah Pasian a kawkna late sa leng pen i nuntakna sungah tha hong dim zaw hi u te naute. Ei, i tualniamnate hong kawkkawk late pawl, i nunglam thute bek hong musaksak late pawl, tuate ngai nawn lo ding hi hang, sa nawn lo ding hi hang. I Topa liatna a kawk, i Topa nasepna a kawk, i Topa hoihna a kawk lamalte, tuate na saksak leh tuate nang tha hong dim zaw ding, hong lawpsak zaw ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdamna tawh amah pahtawi ding ci. Tuni lungdamna tawh nong pai simin ah Topa pahtawi na hihna lam kiphawk in. Halleluiah. Bang hang? Mi khat suaktasak hi veteh, mi khat lungdamsak maitaisak zo hi veteh, tua pen Pasian lungdamna, Pasian i pahtawina ahi hi. Halleluiah. Tang khatna, Late number 100 tang khatna sungah, gam khempeuh aw, ahih kei leh minam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Halleluiah. Gingsak cihte, cihte pawl hi lo hi ve. Ahi na, gingsak cihte bang, a kiza cihna hi ve. Na lungdamnate uh, na phatnate uh, halleluiah, na sepkhiatnate uh gingsak un cihte bang, kizasak un, kilangkhiasak un. Mite theih dingin a semkhia un, mite lungdam nadingin a semkhia un, piakhia un, a ci ahi ve. Tuate kua? Minam khempeuh, gam khempeuh aw a cihteh, mi khempeuh a cihna hi. Mi lakah i kihel kei le bel cih lo theih maw? Kei zong mi khat hing i cih le bel i sep ding. Halleluiah. Thunihna pai ding hi hang. Ka tawpna le thunihna. Ka laisai. Thukhatna zong tua tan ci leng maw? Lunghimawh kei vo mate. Ani nong ngak hi. Thunihna bang hiam cih leh, hih Pasian kammal siapa in ah, tu tunga thugen ding hong kiseh ciangin ah, ken zong thu ka gen, Topa bang gen peuhmah ding ci-in ah ka ngaihsut laitakin ah Topa in bang gen hiam cih leh, lungdam un, lungdam tawntung un, thu ngen niloh un ci-in ah Topa in hong hopih ziau. A laisai Topa hi luai, kum 13 tawntung nong tonpih, lungdam koh ding bek hi mah hi Topa, thu ngetnget ding mah hi ei ci Topa in hong phawksak ahi hi. Halleluiah. Thessalonika masa a lian 5 a neu 17na sungah thu ngen niloh un ci. Halleluiah. Halleluiah. Ihmu ni lo in ci lo hi, ute naute. An nin, thungen ni lo in ci zaw hi Topan. Halleluiah. I Topan thungetna, ahih kei leh amah tawh kihona pen i kha dingin ah an nekna bangin ah hong ngaihsutsak ahi hi. Halleluiah. Pasian tawh kizopna nam nih om a, khatna bang hiam cih leh amah hong piak kammalte simna le amah tawh kihona thungetna hi a, tuate gel limtakin ah na kepzawh nak leh Topan tai tampi khauhtakin ah hong tonpih ding ahi hi. Halleluiah. Thessalonika masa lian 5 neu 17na simkhawm ni, khat, nih, thum. Thu ngen ni lo un. Ka laisai nak sau e. Thu ngen ni lo un. Thupi mahmah i cia tomsak ahi ve. Sau le en, a saute ciamteh zo lo i ciam mate, a thupite a tomsak ahi ve. Tua ahih manin ah Topan thungen ni loh ding hong deih ahi hi. Mun pawlkhatte ah tatsat lo in ah thu ngen un ci. Tua leh thungetna bang dan ahi tam, ute naute? En thu ngen i cihte mitsi ding, khut lan ding, ke khuk nin ding, sani ni thunget pai ding, tuate pen thungetna sa kha hi hang. Tuate zong thungetna hi mah a, tuate bek thungetna hi lo hi, ute naute. Thungetna pen connection with God, Pasian tawh kizopna hi lel hi. Tuni na zingthawh tunga kipan, aw Topa, ka lungdam mah, Sian, na bawl khon nitangte nong musak mate, nong piak thuphate hih a hoih mahmah pumpi tungah nong bangsak a cihte pawl mate, i hihna khat peuhpeuh ah i paina, i nek i dawnna, i kisil nangawn ah Topa, nang hong kisilsak thei lai maw, ka lungdam sia i cih. Amah le amah kisil zo nawn lo a, mi khat i huhna tawh kisil ding mi tampi tak om hi, ute naute. Topan hih munah na tut khiukheu theihna pen amah tungah lungdam i koh ding, thu i ngetnget ding ahi hi. Halleluiah. Pasian tawh kizop ding i Topan eite hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh kizopna thungetna pen bang hiam cih leh, i vai khempeuh Topa tungah apna, amah tungah ngakna ahi hi. Topa, kei tun tho ta ing ei. Hong ompih o maw sun tawntung. Topa, sun tawntung hong ompih, lungdam lua ing. Zan ihmu ta ding hi. Zan mangin ah zong Topa hong hopih lai in i cih ding hi, Topa hong deih ahi hi. Late 37 a neu 5na ah, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi ci. Halleluiah. Thungetna pen bang hiam cih leh, i vai khempeuh, i thu khempeuh, na khempeuh Topa tungah muangtakin ap liuleuna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangin ah ka nu in summet bawl khak ngei e. Summet, mi dan a nei hi lo. Tua hun lai-a 50,000 pen tam kisa mahmah maw. Ko bang ka sangkal pek 5 khong kizang lai ve. Pek 5 khong, pek 1 lai khong kizang lai. Summet va khak in ah, amah pen ngaklah lua i cianga a met pah ding dan a, bangzah tung ta i a met va dong pahpah e. Ai kei leh, a kemkem lai mah hiam, ai kei leh, ei a, hong phawkphawk lai mah hiam a ci dan a mate. Muang lah a va dong thethu zel e maw. Topa tungah vai teng ap cihte, ute naute, muanna tak tawh apna hi, ute naute. I muan phat lohte bel ken simsim ahi mate. A diakin ah, tanote pawl bang a pai thei ci lo maw, ai kei leh a khua thei nai lote bang, kimuang nai lo i cia bang ci, kilunghimawh kinen, koi tengah a tuk kha diam, bang lo khat tawh a kisu kha diam ci a mate. I mit hek tawh kian zel ahi ve. A hiangin ah hong khang liante bang ci, kimuang mahmah ta ahi ve. Ei bang i nu i pate muan teng hih manin hih munah kipai ahi ve. I nu le pa muan bangin ah om ding Topan mimalkim thupha hong pia ngiat ta hen. Ut bangbang a gamta lo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Utna peuh a pai lo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I nu i pate, i u i naute i hong muan mahmah teng hih munah kitung hi, ute naute. Tua mah bangin ah ute naute, tuni-ah i gen nop in bang hiam cih leh, thu nihna, thu ngen niloh un, thu ngen tawntung un cih pen nisima Topa tawh kizom a, i vai teng muang taka ap a. Halleluiah. Topa in hong sem ding hi i cih ngam ding. Kei pen Topa ahi na cih leh bel a piangnate tungah lungkim zawhna Topa in hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Kei pen ka nu ka pa hangin na cih leh bel na khasiat sim na nu na pa ko ding na hi ve. Na hehte na nu na pa phunsan leuleu ding hi lai. Kei pen Topa ha, kei pen Topa a hi na cih leh bel ute naute, Topa in nang tavuan hong lak zawhna, dinah Late 23 ah i gen mah bangin ah, amah i tuucing pa ahih manin ah tavuan hong la ding ahihnate eite in thei ahih manin ah i kha muang mahmah ding ahi hi. Halleluiah. A piangte tungah zong lungkim zawhna Topa in hong musak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu ngen niloh in a cih ciangin ah i lunghimawhna khempeuh, i haksatna, i beidongna khempeuh tua ci koih phot a, Topa tungah apna, amah tungah na khempeuh ahi zawhna i sotna ahi hi. Philippi a lian 4 a neu 6na sungah zong bang ci hiam cih leh, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh, bang ci, lungdamna tawh Pasian kiangah ngen un ci. En i deihte deih lua liangin ah Topa in hong piak kei le maw? Khualamah ka pai, ka khua uhah suang hoih a ka ciah laitak un ah, ciamnuih le cihtak a khuapihte na gen khat, pawlpi khawng mate, ka na khat na hi kei in ah, amah unau kitawng ahi ve. Papi kitawng in ah a heh luai ciang a, a u pan a naupa pen amau i pawl ah a sap ahi ciang a, hong hehsak lua kei uh maw, UPC ka suak ek kha deh ci. UPC lut kik ding ka hi, hong hehsak ken a cih leh, a cih dan a. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un ci. I ngette leh lungdamna tawh i ngen hiam? Deih luatna tawh maw? Huaiham luatna tawh maw? Angsung khualna tawh maw? Mi hazatna bek tawh maw? Topa, huate lengleng kei zong lengsak o cih ta pawl. Tua pen lungdamna hi nawn lo hi, ute naute. Mi hanga a ngen suak ahi ve. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla ci. Halleluiah. Lungdamna tawh Topa tungah na kisap uh ci hi. Na deih khempeuh uh ci lo hi, ute naute. En bel i kisap sang i deih ngen masa zaw. I deihte pen bang, i mitmuhte hi ve. Laisai huat in huan nei, ken zong huate deih sam ing ei, ci pah lian mate. Topan i kisap nget ding hong deih ahi hi. I deih hi lo hi. I kisap i nget ding Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, Kha Siangtho tawh, Philippi lian 6, Efesa lian 6 neu 18na sungah, Kha Siangtho tawh kikop in ah a tawntungin Pasian kiangah na kisap khempeuh na ngen unla na thum un ci. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un ci lai hi, ute naute. Ei a ding bek angsung khualna hi lo a, mite a ding dongah thu i ngetsak ding Topan hong deih hi. Tua ahih manin Topan bang ci hiam cih leh, Thessalonika sungah, thu ngen tawntung un cih teh, ei a ding bek hi lo, mi a ding zong lungdamna tawh i nget ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding i mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni thulu pen bang ahi a leh, lungdam ko, lungdam ko, lungdam kohna tawh Topa kongpi ah lut un. Thu khatna pen lungdam tawntung un. Nihna, thu ngen tawntung un. Amen. Topan a zui zo ding mimal kim thangguan ngiat ta hen. Hun om laite siapa tungah ap ni.